Йӕ тӕккӕ главный дӕр у йӕ сыгъдон нормальный куыд уай, афтӕ. Нӕ, ӕппӕт разӕй сыгъдон скӕн, дон сывӕр ӕмӕ куы хъарм ну, фыцынмӕ куыд хъава, афтӕ уже дӕ сыгъдон ныккӕн ӕмӕ йӕ уадз, цал фыца дзӕбӕх, дзӕбӕх хъуамӕ фӕфыца. Ӕмӕ куы фӕфых, уӕд ӕй ныффӕрсут, дзӕбӕхӕй ныффӕрсут ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ ныккӕ дӕ дон. Цас дын уа, уымӕ гӕсгӕ йыл сӕкӕр дӕр ныккӕндзынӕ. Например, ведрайы дзагыл фӕкӕнын килограмм. Ӕмӕ дарддӕр уже уже дӕхӕдӕг хъуыды кӕ, куыд хъӕуы. Ӕмӕ та йын стӕй йыл ныккӕн дрожж, хуымӕллӕг ӕмӕ сӕ уадз фыцын где-то иу самый меньший бирӕ полчаса, сахат ма куыд фӕфыца, афтӕ. Уый фӕстӕ нӕ бӕгӕны конд фӕцис. Отключаем ӕмӕ йӕ ныууазал кӕндзыстӕм гыццыл. Ну, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ мед бафтау дрожж, мӕ уадз ма ӕнхъиза. Приятного аппетита! Очень вкусно!